Doletscht, do bin ich in de Wald, weil mer's do so gut gefallt. Un wie ich so ganz langsam grad so anneschlenke an eme Pfad, uf emol horch, im Busch, donewe, do raschelt ebbes, do is Lewe. Un wie ich in die Näh kumm bin, do steht im Busch en Mannskerl drin, in seiner Fauscht en lange Dolch. Des is en Mörder, so en Strolch. Ich lausch noch e Weilche lang, dann hot der Mannskerl agefang, de Boddem vor sich ufzuwussle. Ich war ganz blass vor lauter Grusle. Heit, wann ich dra denk, oh, do graust's mich noch. Uf emol zieht er aus me Loch en Schädel vor. Ich seh's gewiss, dass des en Menscheschädel is. Mit breedem Maul un hohle Backe. Un die Knoche heert mer knacke. Do war's mit meiner Kraft erum. Ich mach en Krisch un fall um. Un wie ich not bin ufgewacht, steht der Mann newe mir un lacht un sagt ganz freundlich: „Sahn Se na, kummt bei Ihne des efter vor?“ Ich awwer stell mich uf un kreisch: „Geh weg, du Mörder, weich, du Menschefresser, du Halunk, weg, vun dir hab ich genung.“ Uf des hi fangt der schrecklich Mann zu lache an, so fescht er kann, un lacht, bis dass er grien un gel is. „Nee“, sagt er, „ich bin de Dokter Melis. Bin kein Mörder jedenfalls, sondern Archäologe vun de Palz. Als Kelteforscher han ich vor e Stunn den Schädel do im Bodde gefunn.“